paid â gadael i arian datal rhag mynd i brifysgol. Wyt ti'n ystyried dechrau cwrs ôl-raddedig yn llawn amser neu'n rhan amser? Mae astudiaethau ôl-raddedig yn cynnwys cyrsiau meistr a doethuriaeth a all rhoi hwb i dy yrfa os oes gen ti'r cymwysterau i gael dy dderbyn. Mae grad meistr fel arfer yn cymryd tua 2 flynedd. Gallai doethuriaeth gymryd 6 blynedd neu fwy. Mae astudiaethau ôl-raddedig yn fuddsoddiad yn dy ddyfodol, felly mae'n bwysig meddwl am gostau. Gallet gael cymorth ariannol os wyt ti'n astudio'n llawn amser neu'n rhan amser. Hyd yn oed os wyt ti'n jyglo gwaith a theulu ar yr un pryd. O fis Awst 2019, gallai pob myfyriwr cymwys o Gymru sy'n dechrau ar gwrs meistr gael cymorth ariannol, sy'n gyfuniad o grantiau a bentygiadau i helpu gyda chostau'r astudio. Ti sydd i benderfynu sut i ddefnyddio'r cymorth hwn, at gostau byw, ffïoedd dysgu neu gymysgedd o'r ddau. Gall myfyrwyr cymwys gael hyd at 17,000 o bunnoedd mewn grantiau a bentygiadau, yn dibynnu ar incwm yr aelwyd. Bydd pob myfyriwr cymwys yn derbyn o leiaf 1,000 o bunnau mewn cymorth grant na fydd angen ei dalu nôl. Yn dibynnu ar incwm dy aelwyd, gallet gael grant o hyd at 6,885 pint. Does dim rhaid talu unrhyw gymorth grant yn ôl. Mae unrhyw gymorth ariannol arall yn cael ei ddarparu drwy fentygiad, ac mae'n rhaid i fyfyrwyr dalu hwn yn ôl. Bydd dim rhaid dechrau talu'r fentygiad yn ôl nes i ti orffen neu adael dy gwrs ac ennill dros 21,000 o gyflog. Mae cymorth ariannol yn cael ei roi mewn 3 rhandaliad y flwyddyn, ar ddechrau pob tymor. Paid â gadael i arian datal rhag mynd i brifysgol. Ceri llyw.cymru/arianmyfyrwyr i wybod mwy.